Hello, naute, i dam kim tek hia? Tuna June kha ni 7 ni-a lesson ding kikum nuam ing maw? I Lai Siangtho mun ding sim ding in ah, tuma in ah thungetna hun nei pak ni maw? Vana om kote kong biak uh Topa aw, hih bangin hun pha nong piak manin lungdam ung. Ka sin ding uh thute, ka zak ding uh thute in nangmah tawh kinaizawkna in nei in. Topa, nangmah kong upnate hong khangsak semsem inla, nangmah kong zahtakna hong khangsak semsem in, hong etsak semsem in. Topa Jesu min suangin kong ki-ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Lai Siangtho mun ding sim ning maw? Peter masa a lian 5 a neu 10. Peter masa a lian 5 a neu 10. Ei lai in ah hi leh sau pian maw, na ngaihsak vo. Tawlkhat na thuak khit uh ciangin Khrist tawh na kipawlna hangun tawntung minthanna a ngah dingin note a hong sam hehpihna kicingin a nei Pasian in note a kicing takin hong bawl ding a, kipna, thahatna, bulkip kician hong pia ding hi. I simkhiat Lai Siangtho i biak Pasian thupha hong pia hen. Tuna late hong nawn kei, late sa nawn kei ni in ah, eite hanthot, eite tangthu, Lai Siangtho tangthute hong gensak ding Siamah Huai Huai a sam hi ni maw? Biakpi in ah nong na ngaihsak vo le lungdam ing. Tuni tangthu gen ding pen Kira kici pasal no khat in maw, a khua vah guah zuk lawh sau vei lawh ta ahih ciangin singkung lopa teng khempeuh si in a nek ding uh khat zong om lo, sai a kizuak zong om lo ahi ve. Cia amah a gilkial lua. Ni thum sung bang an ne lo hi ta ahi ve, gim lua. A pa in zong an va zong ni ngei ci-in ah pai kawikawi, pai kawikawi mah ta se leh an om nek ding mu vet lo ahih ciangin maw, a innkuan vua lung uh kham lua in, aw ei, an ne ding om lo, gilkial a si ding hi ta hi ve hang maw taw ci-in ah lungkham mahmah laitak vua a khua vua truck golpi khat hong lut in ah, truck tungah a drug kici in ah maw, tua tak a mite in ah, hiang pai vo, an om ei ci-in ah buhte nek theihte hong puak uh hi ci, tua pan ah amau tuate huan in ah amau tuate an ne uh ahi ve maw. In ah guah zuk kik ma dong a, a ante uh bei le truck hong tung leuleu, an hong kipuak leuleu, a buh teng uh, an teng uh bei le truck khat hong tung leuleu, tua na guah zu in ah a lopate, a singkungte uh a hin kik ma dong a maw, an a kicing a hong kipuak hi ci maw. Lamdang mahmah. Tua dan mah nidang lai pekpek a zong maw, kamsang Elijah in zong tua dan khat na na tuak ngei ve. Kamsang Elijah pen amah Jezebel kiang pan a lau a a taikhiat tak ciang a gam sungah Kerith lui gei ah maw, amah singkung nuai ah om in ah, tua dan ah amah tua tui dawn a om laitak a pen a gam ah guah zu vet lo tua dan mah a, tua pasal note i gam dan mah guah zuk vet loh tak ciang bangci, tui om nawn lo, tui om loh tak ciang a singkungte a root te maw, a zungte a nek ding tui om nawn lo i ciang singkung teng khempeuh zong si. Elijah zaw cih nang thei lo, tua pan a Pasian in bangci hiam cih leh, hia kong sawlna khua khat ah va pai uh ci, Pasian sawlna na amah va pai in a pai tak ciang tua tak ah meigong nu khat na om ding hi ci. Meigong cih ciang a bang hiam cih leh amah a husband om nawn lo maw, in a tapa khat nei in tua san in a mom bek nei, aman dad nei nawn lo, tuate pen meigong kici maw. Tua meigong nu in a a va pai tak ciang a aman sing ciangkangte na tawmtawm mai ve maw, singkangte na tawmtawm in a Elijah in a, tui hong suah o, ka dangtak lua ci, amah in zong aw ci. Tua tui nong suah kawm in a ka gil zong kial lua i ciang in a moh khat hong bawlsak o, ka nek ding khat hong bawlsak o ci. Tua pan a tua nupi nun bang na ci hiam cih leh, ko maw, ko gam ah zong guah zu lo in a bangmah nek ding om nawn lo, ken tun moh bawl nading buhvui hi zah bek ken nei, tua pen ken hih ka singtopte tawh huan dingin ka tapa tawh ko tua a tawpna penpen nading a dang om nawn lo i ciang tua khit ciang ko sih ding a ngak ti ta ung ci gen hi ci. Tua pan a Elijah in a Pasian in kei hia an nading hong sawl ahih ciangin a va kei a ding va bawl phot limlim in a dangte Pasian in hong gelsak ding hi ci ciang a tua nupi nu in zong aw ci in a aman thumang tak a aman Elijah moh ding bawl in tua ciang a tui tawh Elijah a moh tawh hong puak ahi ve maw. Hong puak tak ciang a a nitak tak ciang a Elijah zong a inn ah pai in a tu no a ding bawl o cih ciang a aman a den a bawl teng pen a vek a a bei a bawl ta ahi ve maw. Ahi hang a aman thu mang in a a va et kik a leh a moh vuite pen maw, a buh vuite, moh bawlna a vuite na om kik leuleu ci ahi ve maw. Ahih ciang a den a pasal nupa dan a Pasian upna tawh aman ahih tak ciang a nisim amau, amah tawh a tapa tawh kamsang Elijah tawh a kham ding Pasian in nisim a na na pia den hi ci maw. Guah zu in a a na neih kik dong a aman na na pia. A na pia in tua tan a a mai kum a sawt lo tak cianga maw, a tapa pen a cina, a cina in a tapa pen ong si ei ve. Ong si tak cianga nupinu in zong, kei ka mawhnate a thuak dinga nang kei a ka inn ah ong om maw ci amah pen na sa luai maw. Kei ka pasal la om nawn lo ha, ka tapa bekbek ka neih ci amah Elijah kiangah kapsa ong gen hi ci ong gen cianga Elijah zong dah lua maw. Aw Topa, ken bang cih ding ci, koi na tapa ong la o ci amah Elijah pen a inn tungah amah a tung thatha om haih cianga maw. A tung thatha Elijah in tua a naupangpa a tapa a si pen paipih in a lupna tungah lumsak in a tungah amah kiphah in Pasian kiangah deihtaka thu ngen maw. Elijah in, Topa aw, amau pen kei ong huh hi, na minthanna ong kilangsak in ci in amah thu a ngetsak tak cianga tua a tapa pasalno pen a sisa pen ong hing kik hi ci. Ong hing kik tak ciang amah inn nuai a nunu sam in a nu tawh kimusak in a nu zong nuam lua in Pasian min phat hi ci maw. In tuni i lesson ding pen Pasian kiangah um le hang i haksatnate khempeuh Pasian in ong ompih ding hi cihna hi. Lungdam ei.